Malawi Today. Ainditu ashehe zimene mukulankhulazo ndizoona 100% DPP yasimidwa ingofuna ingwirise ntchito wina wake. Komano mmene mufotokozeramu takhati kwatsatiratu misonkhano yonse imene akhala kuchitisa a DPP ngakhale soka ya president wawo alipompo sikuti palibe mfundo ina iliyonse yonena kuti ali ncholinga yonena kuti athandize a Malawi. Palibe olwatupereyo mmene akulankhulira ndiye kuti waonadi kuwaona kuwalowera mkatikati mweni ena feti malowamonso mkatikati mwa DPP nkuona nkutakasa anthu onse ali mmene momo timatha kuona kuti mulibe anthu awo cholinga chawo nchongofuna basi kuti alowe abwerere mboma azango wawa sanzawo amene amavutikana nawo azango wawa sakuti amvesane kuwawa zimene ziwatopera akuzidziwa. Ni muntu wandale amene ni muntu sokonda dziko lake. Komanso mukati muntsatire bwinobwino ni muntu mmodzi amene amalankhula mfundo zabwino kwambiri zonena kuti atati mwayi wapasidwa ali ndi kuthekera konena kuti Malawi ingathe kusintha. Chifukwa topere sinimansiyanisa kwambiri ndi Kabambe. Akapita sakhala busy ni ma personality ayi. Amakhala busy ndi kuwunikira Malawi kodi ndi chani chimene chingathe kutithandiza kuti dziko lathu lisunthe pa umphawi. Koma pamene DPP awawa nkhani ndiyo kuti tinchosa mboma tirowa ndife tikhalamo ndife komano mukakhalamo mukalowamo muchitamo chani. Palibe china chilichonse chimene akulankhula chanzeru, palibe china chilichonse. Ndiye chifukwa chake maso awo ali kuyang'ana ku UDF kuti akwanirise zolinga zawo paokha. Sangakwanise olompang'ono pomwe sangabwerere mboma paokha. Ndiye ndithokoze kwambiri chifukwa yonena kuti kuli anthu ena chifukwa anthu a UDF muli magawo awiri, pali ena Kambuku ndiye pali ena eni a UDF. Mmodzi mwa iwo ndinu ashehe. Ine ndimakuziwani bwino kwambiri. Andi UDF mumayikonda adi chifukwa munthu amene amakonda UDF sangakonde DPP. Amene amakonda DPP wa UDF ndi munthu amene UDF yo kunangokhala kuti popeza iyeyo ndale zacha nayambira kumene koko koma maganizo ache sa anachoka kale mu UDF. Mtima wache ndikufuna mpikisano mwina ndi chipandi chimene chikulamulacho kuti chichoke. Ndiye akumayang'ana maso make kumaona ngati kuti DPP yo ndiye imene ndikuthekera kochosa Malawi Congress Party mboma. Koma mistake yaikulu kwambiri imene anthu amaganiza choncho. Amaganiza mistake yaikulu kwambiri chifukwa DPP panopa musaitenge ngati kuti ili mboma ayi. DPP ndi imene yaononga kwambiri UDF. Olo mavoti a UDF akhala kwafola kwambiri cholinga yonena kuti UDF ite anthu asayikhulupirirenso. Andi tikamaona anthu a UDF akufika size yomakhala ngati kuti iye Peter Mutharika aende ndi atupere Peter Mutharika atsogole atupere pambuyo. Timadziwa kunena kuti engineer UDF anazipanga engineer kale kuti zinthu ziziyenda. A DPP anazipanga engineer kale kuti ma supporters aziona choncho. Aziona ngati UDF DPP ndimene ndi kuthekera kunena kuti ikhale patsogolo pa UDF. DPP ikhale patsogolo pa UDF. Anazipanga engineers zimene akuchita ma supporters ife tikudzidziwa kale kuti izizi monse mene amadutsa a DPP amadutsa mafight zimene zizi. Sinanga mistake imene achitika powalowesa kuchipinda kuja ku ma supporter nkumadya timaberera tiwiri titatu ta a DPP ndi timene tikuwasosola ma supporter a UDF ena mwayo kumaona ngati DPP ndi abwino. Koma anapanga engineer njira imeneyo kuti amalize UDF. Komano ine ndimanena kuti imankhala mistake yonena kuti imali misjudgment kuwunikira kolakwika. DPP tu inali mboma pakadali pano likunja kwa boma. DPP inali mboma imanjoya masapoti ya boma, imanjoya maujeni, imanjoya makampeni amene amachitira iwo kuthamanga pa ground ya Chinyamata. Pano patu nduna za DPP pano anthu amene anali nduna za DPP pano pa bwenza ali busy pa ground akadakhala kuti DPP ili mboma. Koma pano pa simu kwaona kuyendayi.
anthu ajaso kulibe ena ndiye nasosokamo chifukwa kuti DPP likunja. So chipani sichili intact ngati mmene chimakhalira kale ayi. Mmene kaya mwina kaya chinapeza mavoti angati amene mukutenga nawo ka 1 point panopa chili kutali kwambiri anthu achithawa panopa level playing field, level ya playing field ya ndale, level ya ndale pakati pa DPP ndi UDF panopa ikuthamanga mofana kwambiri, mofana. Andiso amalawi akadachita kuona okha kuti kodi UDF ndi DPP dolo ni ndani. Had it been kuti UDF inalimba mtima kupita pa chisankho ikanaziona yokha kuti kodi akanaona okha amalawi kuti kodi dolo ni ndani. Ukakhala mboma tu makhala ngati dolo tu chifukwa ma systems wonse amakhala pambuyo pako kusapota. China chili chonse chimakhala mbali yako, anthu amakhala mbali yako. Ndi mmene kunjoyeraso MCP pakadali pano. Koma dolo weni pakadali panopa pakati pa UDF ndi DPP, dolo pakadali pano ndi UDF. Chifukwa UDF ndi candidate wabwino, ili ndi candidate wotekera oenda ndi nyengo. Koma DPP alibe candidate. DPP alibe candidate. Chifukwa chikuwavuta pakadali pano pa olo kuti angalankhule chabwino cha candidate ndi chani chimene angalankhule kuti opita Muthalika si mulendo pandale. Analephera ndi nkhalamba, ali ni mbiri so yonena kuti olo munthu akanene kuti oyayi timafuna mbiri yonena kuti anthu amene analamulapo mbiri ya DPP ndi Muthalika ndi abwino. Malubino azunzidwa nthawi iti. Ana adadi mene amazunzira anthu ku Malawi kunoko ni nthawi iti. Ana adadi ndi makadeti mene amazunzira anthu. Corruption inali nthawi iti. Kukondera mtundu kunali nthawi iti. Siya DPP. Ndiye DPP libe mbiri yabwino. So nthawi zina anthu akamanena kuti oyayi ife tikufuna anthu amene anakhala mboma. Kukhala mboma ndi kwabwino because experience is a best teacher, is a good teacher. Komano ali ndi experience yabwino DPP ndi Muthalika. So DPP ndi Muthalika mbiri yawo yomweyo ndi imene waonongeso kuti asabwerere. Koma masapota a UDF ambiri samazindikira. Amaziona ngati DPP ikulamulabe support imene ka support kochepa kamene manjoya ikulamula amaona ngati kakadali intact. Ayi anthu amatawa. Anthu amatawa pakadali pano. Atawa aitawa imene jai. Ilimbe mtima UDF ipite kumavoti. Muona zodabwitsa. Abwana DPP ife tikuidziwa ndi chipani choyipa. Ndi chipani choononga zipani zina. Andi chipani china chicho chimene chingapange mistake kuyenda ndi DPP. Angozivulaza. DPP pakadali pano pa ilibe candidate. Mulibe kuntsogoleri. Singatenge ntsogoleri wa munthu akuthamangira ma 90s. Ndiye muzikati ni ntsogoleri ameneyo. Mufuna kukagwera naye limodzi. Kukhala kupanda nzeru. DPP pakadali pano pa si chipani chonena kuti mukataye nthawi ko atupere akagwirizane ndi DPP angofuna angozikumbira zenje kuti akagwere limodzi ndi DPP atupera naye seratu ma elections aza maisana khala anaenda limodzi ndi DPP chapindula ndicha atupere uja akufunika apite ndi gulu lina la nyowani pa ground atamange zienda. Koma munthu amene angaende ndi DPP avulalira limodzi ndi DPP. Chifukwa DPP ndi chipani chimene chili ni mbiri yoyipa kwambiri. Kodi ali ni mbiri yopha Malubino ni ndani? Maisa ndi chipani cha DPP chomwecho. Ana adati ni makadeti kuzunza anzawo pandale ni ndani? Maisa ndi DPP omweyo. Ali ndi mbiri yokondera kwambiri mtundu umodzi ni ndani? Maisa ndi DPP omweyo. Ndiye muganiza kuti DPP lero atati ya Malawi aifunira chani? Kuifunira kuti oya imagulisa zinthu zochipa magulisa ndiwo. Tikayangana mbuyo kuti mwina tikuyangana zinthu zochipa tingayangane DPP maisa tiyangana Joyce Banda kapena tiyangana Bakiri Muluzi. Bakiri Muluzi amagulisa zochipa tu. Ngati timaganiza adi molondola kuti mbuyo chifukwa china chonse chimakhala ni nthawi. Zinthu zimene timagulira mbuyo lerolo singagule chimozimozi ayi. Ndiye anthu asadinamize apapa kuti oya ibaki ujeni tikufuna zinthu zichipe angachipise ndani. Chimene chingachipise zinthu ni maplani amene kabambe akulankhula. Maplani amene atupere akulankhula. Atabwera kuti azipange implement zimene ma ideas amene ayenawo angati kuchipisa zinthu.
koma sizoti kapena kuti kuchipisa zinthu ngati mankhwala kuti kapena ndiye mwina mankhwalawo ndiye mwina tinene kuti mankhwala ake ndi amene amaphera maalubinoto amene amanthandizira kuti zinthu zichipe ndi amene amaphera maalubinoto chifukwa kuchipa kwa zinthu akuyenera president achite kanthu pa ground zinthu sizimangochipa zokha ngani za chuma ni ngani zovuta ukazitenga mwamadulira ndizija mbiri amavulala nazo amapezeka ndithu ayaluka apenga amapezeka ndithu mwina maalubino akungophedwa mosaziwika bwino khazi zake zimakhala zimenezo koma ugwire ntchito pa ground utamange ena anasiya madera anasiya maiko awo kupita kwa eni yake kukasakasaka pa ground akusakasaka chuma akamabwera kuno tikumaonadi kuti ayi mwina kuyendesa galimoto akutani kumene kwathamanga agwira ntchito zosiyana komano chuma chilibe madulira kuti oya itingoita na mutalika abwere akabwera basi ziyamba kuyenda chuje ni sugar ichoka pa 5000 ifika pa 200 kwacha uje ni fertilizer achoka pa 150,000 afika pa 10,000 zimezo ngati zingachitike ndiye ndi zimezo sopano zimatipangisa kuti ziluza maalubino ambiri chifukwa ndiye ndizokhwimazo ndizokhwima chifukwa chuma chilibe madulira mumaene amugwire ntchito ngakhale dzikonso limaene aligwire ntchito lipange produce makatundu izigulisa ma business ipange produce ngati mena makambira atupere tipange zinthu nziko muno tizigulisa ndi zimene zingathandize kuti dziko likwere katundu atsike koma basi kungoti oya mutalika ngobwera basi ndiye kuti chile chonse chayamba kuyenda bwino mukunamiza anthu funa anthu azakhumudwe mwasola bwanja akulu pa group la ili lokondedwa group la chipani cha UDF tufuna ndikepo mulomo wanga pang'ono pankhani imene khala ikukambidwa kuyambira za nazulo lero yokuzana kugwirizano wathu wa chipani cha UDF komano nkhani yanga yayikulu ndikufuna kuti ngati kungakhale kotheka akulu athu a chipani cha UDF tikanakonda wina ninene kuti ndikanakonda atamvesera uthenga wangawo ngakhale ndili kutali konena kuti iwo sangathe kumvesera komabe ngati pali akulu ena muyenera kuti munimvesere komanso ndikuwapasira ena oyenerera kuti amvesere uthengawo ife anthu amene tikusatira chipani cha UDF takhala tikusatira mwachidwi zochitika za pakati pa chipani cha UDF ndi DPP kuyambira 2005 kufikira pano 2025 nkhani yokuzana migwirizano imene imachitika pakati pa UDF ndi DPP kumbuyo kuimachitika mungu ugwirizana akulu athu okha chipani cha UDF phatikizapo mtsogoleri wathu komatu ife amene timasatira chipani cha UDF olo timakhalabe tikusatira chipani cha tushi sikuti mitima yathu yakhala ikukondwa ayi sitimakondwa olompang'ono pomwe komano chinthu chimene chimatipangisa kuti ife tisamakondo ni mgwirizano wa UDF ndi DPP pali zinthu zambiri zimene zakhala zikuchitika mtsogoleri wakale Malemu Bingwa Mutharika anayankhula mawu pa msonkhano atapanga yuko kwana kawiri kapena katatu kumapeto kwakeko anayankhula mawu nena kuti ndikufuna kuthana ndi UDF kodi
chichewa choti ndikufuna kuthana ndi UDF tanthauzo lake ndi chani? Mupeza kuti UDF yo pakhale palibepo. Chachiwiri, tili mkatikati mwa mgwirizano titakhululukirana mapanga mgwirizano pakati pa ife ndi DPP. DPP yakhala ikuyika makandidate, ma MP candidate, ma shadow MP, ma constituency wonse amene ali ma headquarters a chipani cha UDF. Ena mwa iwo asogoleri a chipani cha UDF monga ma MP madera amene momo anagwesedwapo. DPP inalowa mmenemo. Koma tili mkatikati moyenda ulendo wapa ubale. Chachitatu, DPP yomweyo inamanga msogoleri wathu wopuma, founder wa chipani chathu Dr. Bakili Muluzi. Anazuzika tili mkatikati mwa mgwirizano wa DPP ndi UDF, msogoleri wathu anali ali mkaidibe. Koma DPP mosogozedwa ndi Peter Mutharika sana tese milandu imeneyo. Komanso msogoleri wathu opuma sana kwiye kuti Peter Mutharika sakutesa milandu yanga. Akhala akupezeka muzochitika zosiyana zokhuza na Peter Mutharika ndi chipani cha DPP ndi mtundu wa anthu anzathu. Ufulu okhala ngati munthu Malawi popanda milandu wakapezeka kuchokera ku MCP ndachakwera. A former president lero ndi mfulu. Tili mkatikati mwa ubale omwewo, a president athu atupele Muluzi akhala ali pa migwirizano yosiyana ndi Peter Mutharika. Komano chimene tinakolola maubale amene takhala tikupanga ndi Peter Mutharika tinakololapo chani? Ansala yake inuyo akulu a chipani cha UDF ndikukhulupirira kuti simungandiyankhe. Tikachoka pamenepo tikaitenga DPP payokha, ndi vice president uti amene anakhala ndi chipani cha DPP ndikukhala mfulu telemuyo ndikumaliza. Muona kuti ma vice president wose amene amapezeka ku DPP kuyambira Kassim Chilumba, a Joyce Banda kufikira pa Chilima, osewa anali akapolo, agalu, nyasi, anthu osafunika pamaso pa DPP. DPP yo ndikukhala akuti yabwino. A Joyce Banda kukhala munthu owukira oyipa, a Kassim Chilumba kukhala owukira oyipa, a Chilima kukhala owukira oyipa. Kodi a president hatu atupele Muluzi atati akakhala lanyimenti pamgwirizano umene umopatikizana ndi DPP, mukundiuza kuti akakhala abwino pamaso pa DPP kuposa a Joyce Banda? Akakhala abwino pamaso pa DPP kuposa a Chilima? Akakhala abwino pamaso pa DPP kuposa a Kassim Chilumba? Izozo ndi zina zimene ifeyo osatira chipani cha UDF timakhala kuti tikuzisunga m'mitu mwathumu tikumayenda nazo. Mukamanena mukamamva kunena kuti anyamata masapota a chipani cha UDF sakufuna atapanga ubale pakati pa UDF ndi DPP, timakhala kuti tikuchokera nazo zinthuzo kutali. Moreover atupele ndi munthu osayankhula, ndi munthu wopeza mtima, ndi munthu osangobwebweta zina zilizonse. Kodi chifukwa chakufasa kwake DPP singampotokole mofulumira mwachisawawa? Chifukwa tikamati tikupita kumgwirizano, inuyo amene munkakamize president wathu wa UDF kuti apite kumgwirizano, muyenera kuti mutifotokozere bwinobwino chitetezo chimene mungayike pakati pa atupele ndi DPP.
chifukwa china zimene ifeyo sitakufuna ndichonena kuti pakali pano DPP ndi MCP, kwina kuli Boko Haram, kwina kuli M23. Ku MCP kuli Boko Haram, ku DPP kuli M23. Kapena ku M23 ili ku MCP, ku DPP kuli Boko Haram. Mukufuna atupere muluzi, akagwe mu dibiti wotukwaniza nawo, akagwe mu dibiti womenya nawo. Ifeyo timafuna chipani chathu chitaenda pachoka. Timafuna msogoleri watu ataenda payeka. Ngati kuli kuluza akaluze, ngati kuli kuwina akawine. Koma ndewu imene ilipo pakati pa MCP ndi DPP atupere isamukuze, atupere isamukuze ndewu ya MCP ndi DPP. Inu UDF ngati musakuziwa, MCP ngati ikupanga mantha, si ikupanga mantha chifukwa cha mavoti. Mumvesele zimenezo. Aku National Executive mukamapugulizana zinthu zanuzo, mawu awawa mumvesele. Komanso akulu nonse amene muli kusogoloko mumvesele insi. MCP ngati ikupanga mantha kuiopa DPP, sa kuiopa chifukwa cha mavoti. Zimenezo muziwe. Ngati akuiopa chifukwa choti zochitika za MCP zimene MCP yakhala ikuchita mmatengedwe aboma, mmayendesedwe aboma, mmakhalidwe pakati pa iwo ndi DPP. Kodi itati ya wina DPP, kodi itati ya wina DPP, mabwezedwe ake azakhala wotani? Mabwezedwe ake azakhala wotani? Zimenezo ndi zinthu zina zimene MCP akuzopa. Chifukwa chake lero kuli ndewu. Chifukwa chake lero kuli ndewu. Kukutuluka zikwanje, kukutuluka mfuti. Zosezija ndi zinthu zonena kuti akufuna kuiopseza DPP. Kuti DPP itati ya wina izaonesa mazangazini. Ndiyeno inuyo akulu UDF. Maganizo anu akuganiza kuti mukuganiza kunena kuti UDF mosogozedwa ndi atupere muluzi ikayime gulu lina lazikwanje la DPP pomenyana ndi MCP, mukulingalira zimenezo. Ife tukomatikanako ndi atupere muluzi ataenda woka. Chinanso chimene ndikuona kuti kumbali ya ine, inuyo mukamakakamiza mgwirizano pakadali panopa muchisango cha pa 16 kuti atupere apite ku mgwirizano. Muzindikire kunena kuti ma MP a UDF ambiri sachita bwino. Chifukwa mukhala mulibe nthawi yolongosola za ma MP anu, mukhala mulibe nthawi yolongosola za makansala anu, mukhala mulibe nthawi yolongosola za ma area anu. Nthawi imene mungakhale nayo ndiyo kamba za mgwirizano. Posakasaka njira kuti apita Mutharika awine ngati president wa mgwirizano. Zosatira zake ma MP aja malo moti tikanapeza okwanira tipezaso ochepa. Bwanji inu yose mungakakamire kuyenda panoka kuti muone kuti ma MP anu azatuluka ngati, kuti muone kuti president wanu azapeza mavoti angati. Mukumudwisa tu anthu osatira chipani cha UDF, muakumudwisa. Zosatira zake anthuwa azakavotera zinthu zimene iwo osana yembekezere kuti akavote. Chifoti chembekezo chawo ndicho kuti atupere muluzi apite pa ballot paper. Ndiye uthengawu tikukupasani, mukamapanga zinthu zanu mukhale pansi mulingalire. Ife ngati osatira chipani cha UDF, chiganizo chopita kuchisankho muli pa mgwirizano ndi DPP pakadali pano sitikufuna, chifukwa nthawi yokhoza chipani chanu kuti mukhale ndi ma MP sipezeka. Nthawi imene sipezeka. Ndiye popeza kuti pali akulu ena, ife tikamayankhula anthu wambafe mmatitenga ngati anthu ndi osazindikira. Koma tikuwuzani kuti ma MP a UDF wosa anadyedwa ndi DPP.
ndiye panopa ma MP amene akuoneka kuti akoza kuchita bwino pa ulendo uno ajedwaso ndi DPP chifukwa nthawi yoti muyende mmene mukuyendera mukati UDF sipezeka nthawi imene ipezeke ndi alliance ya mgwirizano zosatira zake simupereka chilimbikiso kwa anthu kuti ma MP anu a UDF achite bwino ife sitikugwirizana nazo chonde tikukupemphani asogoleri athu a chipani cha UDF fena muzintha kupesera zimene anthu akuyankhula ife tikuyankhula amene tikupangisa kuti UDF ikhale ndi mphamvu komanso ndife tomwe amene tingapangisa kuti UDF isakhale ndi mphamvu chifukwa tizakhumudwa ndi zochitika zanu koma pakada tikulandireni okondedwa omvera kwina kulikonse kumene muli mawa walero pa 29 May 2025 muli ndine Blessings Chaima Rosario kuchokera ku University of Hard Knocks and Defenders Group for Good Governance. Amalawi nyengo yosausa yomvesa chisoni yopasa maganizo yolilisa kumva kuti chipani cha Malawi Congress Party chakonza mwambo wopita ku Chikangawa kumene anamphera Saulos Chilima ndi anthu ena 8 pokwisa chito ndege akuti akukakumbukira imfa ya Saulos Chilima komanso anthu 8 amene anafa pa ngozi ya ndege. Kunena kwa MCPO akuti ngozi ya ndege malo moti anene kuti akukakumbukira anthu amene anawapha pogwisa ntchito ndege chifukwa Chilima ndi anthu 8 anachita kuphedwa ndi chipani cha MCP ndipo plani yonse anayipanga ndi Richard Chimwendo Banda ndi amene anasogolera plani yonse yopha Saulos Chilima ndi anthu 8 aja pogwisa ntchito ndege. Target yawo inali ya Saulos Chilima yekha koma chifukwa chonena kuti akanangopha Saulos Chilima enawo ndikuwasiya ndiye kuti pamenepo zambiri zidakaululika ena aja anakatha kuulula koma adapha onse ndiye ena osalakwa cholinga agwirire umboni. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti chipani cha Malawi Congress Party chasandusa siku lapa 10 Juni kukhala siku lokondwerera kuphedwa kwa Saulos Chilima chifukwa kwa iwo ndi kukondwerera akamati kuti Amalawi tipite ku Chikangawa kuli mwambo wokumbukira kufa kwa Saulos Chilima ndi anthu 8 akungoti pakaphula maso kumbali ya iwo ndi chikondwerero kuti mdani wawo anamukwanisa kumupha akhala akusausika kuti amupha bwanji Saulos Chilima kuyesera matakitiki onse njira yomaliza imene anayiona ndiyongogwirisa ntchito ndege imene nde inali last option yawo kumupha Saulos Chilima chifukwa Saulos Chilima anali chipinjo kumpando wa MCP ulamuliro wa MCP ndiye MCP akamatiuza nziko muno kunena kuti ya chakwera akuti tipite ku Chikangawa pa 10 Juni tikakumbukire imfa ya abale wathu aye aliyense amene apite nawo ku Chikangawa aziwe kunena kuti akukathandizira pate ya MCP yokondwerera kugonjesa mdani wawo Saulos Chilima kuti anakwanisa kumupha. Ndiye ino amene mukukonzekera ngati mwambo ukhalepo chifukwa zikumveka kuti akubanja sakugwirizana nazo akubanja akukonza madongosolo awo ndipo tiyapemphe akubanjawo kunena kuti musalole zimenezi kuti mukaphatikizane ndi MCP imene anampha m'bale wanu Saulos Chilima ndiye mukakhale pamene popo muzikakondwerera nawo muzikasangalala pamene popo iwo akupita kokasangalala sakupita kukamva chisoni kapena kukalira kapena kukakhuzidwa ndi mmene Chilima anafera koma akupita kukasangalala kuti akufuna kaone pamene anamphera m'bale wawoyo Chilimayo nanga si mbuyomo panali pamalo polosedwa aliyense opita paepo kajambulisapo amakhala mdani wa boma kungopita paepo kukajambulisa mafoto ndikuwaponya pa social media iweyo masakidwa ndikugwidwa ukasegwidwa mlandu anasala pang'ono kumanga mkazi wa malemu Chilima amene ndi Mary Chilima atapita kukaona pamene anafera mamuna wake atajambula mafoto ndikuponya pa social media anayambapo kuti amange koma chifukwa anthu chotokota sana mumange leroli adzikati tipite kumene kuja tikakumbukire
kodi ndikukumbukira kapena kusangalala kuphedwa kwa Chilima? Inu MCP Mulungu akuoneni, ndipo chisankho chikungochedwa. Tikufuna kuna kuti inu muchoke mboma zonsezi, inuyo mufufuzidwe ndipo mumangidwe, chifukwa mukudziwika amene munatengapo gawo lopha Saulos Chilima. Chimwendo Banda ndi number 1 ndi amene anatsogolera process yonse. Adzanjatidwe Chimwendo Banda, tipemphe amene awine, chifukwa MCP sikuwina tanena kale. Apopo ndi tanena kale taika conclusion kuti wina afune asafune ziko muno palibenso ulamuliro wa MCP again. Palibe kulengeza kwina kulikonse kumene kungachokere kumeki kuti MCP apambana ndi Chakwera ndiye kuti asokoneza chisankho, chifukwa m'Malawi palibe aliyense amene azavotere MCP, ndipo ife sitizalola ziko muno kuzamva kuti MCP apambana. Ndiye inu amene muwine chipani chimene muwine, tikukupemphani kunena kuti onse a MCP kuyambira President Chakwera, kuyambira nduna zake achina Richard Chimwendo Banda, amene wadzawagwireni ndi kuamanga pa nkhani ya kuphedwa kwa Saulos Chilima ndi anthu 8 osalakwa pogwisa ntchito ndege. Zagwireni amene wamkulu wa asilikali Valentino Phiri, Mai Merini Yolamu mkulu wa polisi, zagwire na kukhuzidwa onsewa ndi kuphedwa kwa Saulos Chilima. Anamphera ku Chikangawa anthu amene wawa. Nduna zambiri za MCP zikukhuzidwa, nkhani yake kuteteza mpando wa MCP ko chifukwa cha mgwirizano umene unalipo wa 5 years. Amaopa kuti Chilimayi awa 5 years awo ikatha ayamba kuvuta kuti tikufuna mgwirizano wathu uyende, tinagwirizana 5 years basi. Ndi iwo MCP osamafuna zimenezo, chinali chipinjo kwa iwo. Malo mwake anampangira mapulani ndi kumupha pogwisa ntchito ndege. Ndiye lero asabwera apa nkumatiuza kunena kuti iyayi tipite ku Chikangawa tikakumbukire. Palibe kukumbukira zimenezozo. Anthu mziko muno mwakhala mukulesedwa anthu kumva chisoni ndi imfa ya Chilima. Chisoni chikambike pano, anthu amangidwa angati, anthu asegudwa milandu angati pa nkhani yokhuzana Chilima. Zikambike pano chifukwa choti anthu asiya kulankhula kuteko zimenezi akuzikonza chifukwa choti ziko muno anthu tachepesa kulankhulapo zokhuzana imfa ya Chilima. Mmene mbuyo mujatima wawo kwenyera iwo a MCP, mmene tima wamakira kuti you killed Chilima, munamupha Chilima inuyo, anali ndi phuma kwambiri. Tinakhala kunena kuti zonsezi atikuzipitiriza kufika panopa, amene wasaka nalimba mtima ndikubwera poyera ndikulankhula kunena kuti tipite tikakumbukire imfa ya Chilima ku Chikangawa. Alankhula izi chifukwa akuona ngati kuti ziko muno mwakhala bata anthu nkhani meja tayiwala. Tikufuna tikuuzeni kunena kuti sitinayiwale kuti inu MCP munampha Saulos Chilima. Zimenezo tidakazikumbukirabe Amalawi, ndipo mkwiyo umene tausunga mpaka pa 16 September amene tikavota, ndipo mkwiyo umene tausunga pamene mukuchoka mboma nonse amene muzanjatidwa ndipo muzanyongedwa. Apopo ndi tikuuzire nitu inu MCP, chifukwa you made a serious mistake kumuchita assassinate Saulos Chilima. Saulos Chilima munakansiya. Onani anzanu achipani cha DPP anali ndi mavuto ochuluka kwambiri ndi Saulos Chilima, koma Chilimayo anamusiratu moyo, anangomphwesa kumbali ya zinthu zina, kumuchosera maudindo ndi zina, koma umoyo anamusira. Chilima walankhula zambiri zonyozesa chipani cha DPP. Chilima walankhula zambiri zonyozesa President Peter Mutharika, koma sitidamvepo kamene sinaonepo kunena kuti a DPP apanga mapulani omupha Saulos Chilima. Koma inuyo MCP munthu kungokulakwirani, munthu amene wapita. Ndiye tikuchenjezeni inuyo azipani ena amene mukuyesera kupanga migwirizano. Panopa zikuoneka kuti migwirizano ikufuna iyambe kupya. Inu amene muyerekeze kupanga mgwirizano ndi MCP musazikiretu azibale anu, chifukwa MCP mukangoyiwinisa basi inuwe maliro anu ndi omwewo, muzaphedwa ndithu adzakuphani, chifukwa zimene mugwirizanezo ngati muzakumbusa kuti nagwirizana chakuti adzakuphani ngati mene anamphera Saulos Chilima. Chipani cha MCP si chipani choyenera kupanga nawo mgwirizano, ayi ndi chipani choyipa, ndi chipani cha magazi chimene chimapha anthu amene achipulumusa ndi kusalako mbatata za anthu zokhazokha. Ndiye tikufuna tikuchenjezeni inu azipani mwagundika panopa, amene akuyang'ana maso ku MCP sitizakumvera ni chisoni. Chilima umoja tinamumvera chisoni cha wakwana, chifukwa nthawi ino at least tikuchenjezani, tikupasani warning kuna kuti chipani cha MCP ndi chokupha, chilibe ulemu, chimapha anthu onse amene achithandiza. Ndiye yerekezani, pitani kumeneko mukaona zimene anaona Saulos Chilima. Ngati mukufuna kukapanga mgwirizano ndi MCP, osapanga mgwirizano ndi chipani cha MCP, pangani mgwirizano ino opposition nokhanuka, gwirana ni manja muyende limodzi.
mupite limodzi chisogolo tione kuti zikoli tili pulumusa bwanji. Tikufuna izi ng'ona izi zonsezi zilandire zilango, zifufuzidwe kuba kumene akubako, kusaukisa kumene akusaukisa zikoku, mabiliyoni amene akusunga mabanki akunja anasegulansika wodula wa black market wa madola. Pano pa dola ni mphamvu kwambiri tikayerekeza ndi kwacha, makwacha ambiri kuti afike pa $1 kukhala makwacha ambiri kwa basi 5,000 kwacha 6,000 kwacha kumapanga $1. Zonsezi ndi ma ministers a MCP kufuna kulemera amene apangisa zimenezi. So black market panopa wasanduka kukhala nsika umene anthu akuthamangira ukasintha ndalama kuposa mabanki anthu akuthawamo chifukwa exchange rate ndiyo chepa kwambiri kuyerekeza ndi parallel market. Ndiye zimenezizo akupangisa ndi ma ministers a MCP. Ndiye tikufuna tikuuzeni kuti zonsezi tikuziziwa, ndipo pamene mukuchoka mboma zonsezi zifufuzidwa ndipo munjatidwa ndipo mulandira zilango zoopsa zimene Malawi sizinachitikepo chifukwa ife amabungwe, ife anthu omenyera maufulu, nkhani zimenezi tizapereka pressure yochuluka kuboma limene lidzawinera oppositioniro kuti lizakulangeni inu a MCP. Sitizalola kuti muzakhulukirana nokhanokha andale. Inuyo tifuna tikuchenjezeni inu amene muwine a opposition amene muwine mukazayerekeza poti andale nokhanokha makumana pasi pakachere. Ndiye muzitha kukhulukirana, muzikha ngati mukhulukirana, musamakwenyane muzamva kuwawa chifukwa tizakupasani pressure kwambiri kuti mwamange amene wawa a MCP wa chifukwa cha kusausa kumene asausa zikoli, kupha kumene apha anthu osalakwa zikomo, apha anthu osalakwa ochuluka kwambiri. Chipani cha Malawi Congress Party ndi chankhaza ndiyoyipa kwambiri. Makamaka ifa ya Saulo Sichilima anthu amene akuyenera kuti aonesedwe nyekhwe. Ndiye amalawi osapusisika ndi zimene a MCP akulankhula kuti tiye ndipite kumwambo pa 10 Juni wakuchikangawa tikakumbukire. Iwo saukakumbukira koma aukasangalala kwa iwo ndi phwando lokondwera kuti agonjetsa mdani wawo Saulo Sichilima. Ndiye yense opita nawo kumeneko aukathandizira kusangalalira mwambo wa MCP umene iwo aukonza kukakondwerera kuti anakwanisa kupha Saulo Sichilima. Ndiye inu amalawi ngati mukufuna kusangalala kuti Saulo Sichilima anaphedwa, pita nawo ndi kuchikangawa chifukwa ndi zimene a MCP akufuna. Apo iyayi mwambo weniweni wolondola ndi umene akubanja akukonza, umene undeni mwambo wachisoni ukumbukira kuti tidataya m'bale wathu Saulo Sichilima chifukwa chophedwa ndi chipani cha Malawi Congress Party. Umene ndi mwambo weneni wachisoni, koma mwambo okhazikitsidwa ndi boma la MCP ndi mwambo wachikondwerero. Kwa iwo ndi chikondwerero sichisoni. Ndiye ife amalawi tikhale osekuka maso, amene wa asatipusisa a MCP wa ndi anthu oyipa, ndi anthu asatana, nthawi yawo yasala pang'ono akulandira zilango ndipo adzafinyidwa. A MCP kuyambira President Chakwera ndi nduna zake adzafinyidwa koopsa amene wawo akachoka. Chifukwa chake panopa akupanga makani chifukwa akudziwa kuna kuti apalamula kwambiri andi milandu yambiri yoti adzayankhe. Mchifukwa chakuti ife sitichoka mboma paka 2030, sitichoka mboma paka 2020, koma sitilolatu tifinyana muziku muno mpaka inu muzipita. Musazabwereso, mukangotuluka musazabwereso, mukakhala ku opposition mpaka zaka 300. Simunamalize kuphunzira ya anthu inu. Ndino anthu ofoira kwambiri no MCP. Blessings Chaima, Rosaria, University of Hard Knocks and Defenders Group for Good Governance. Mwakoma nonse amalawi.